Komið sæl. Þetta verkefni fjallar áhrif yfirvetrunar aðferða í gróðrastöð á vöxt og frostþol skógarplantna yfir eftir fyrsta vaxtatímabili í felti. Og hérna var borið saman voru borna saman plöntur á plani sem yfirvetraðir á hefðbundin hátt og svo plöntur sem yfirvetraðir voru á fristi. Og þetta eru fyrstu niðurstöður og þá eftir að vinna ítarlegri tölfræði á þessum gögnum. Með stóraukinni skógrækt undanfarið hefur umræðan fristingu skógarplantna aukist. Helsti ávinningur þess að geyma plöntur yfir vetratíman á þennan hátt að við vendum frekar gæði skógarplantnana þegar þau eru varðar fyrir veðri og vindum. Flutningarnir, þetta óþægilegt. Flutningarnir verða auðveldari á gróðursetningarstað og með því að pakka plöntunum í pappakassa á haustin þá verða ræktunarbakkarnir eftir í gróðrastöð á haustin og þá þarf haustin þegar þeim pakkað og þá þarf ekki að smala þeim saman með tilheyrandi kostnaði þegar búið að gróðursetja úr þeim. En í þessu sambandi hins vegar mjög mikilvægt að leiða hugann að öllum lífeðlisfræðilegum ferlum sem að plöntur þurfa að fara í gegnum yfir árið og þá helst frostþolsmyndun haustið eftir yfirvetrun. Plöntur þurfa hita og ljós til þess að vakna og dvala á vorin, vaxa og mynda endabrum og frostþol til þess að lifa af næsta vetur og til þess þarf ákveðið mikla hitasumu yfir vaxtatímabilið. Og Brynjar og Bjarni komu vel inn á hitasumuna í gær í sínum fyrirlestrum en ég setti þarna einfalda skilgreiningu upp á hitasumu. Plöntur sem eru geymdar á fristi, þær fá engin merki að það eigi að fara að losa dvalan því að þó að voru þessi komið fyrir utan fristin því að og þess vegna hafa plöntur út á plani forskot á hinar. Rannsóknir frá Finnlandi hafa sýnt að hættan á haustkali eykst í fristuröðgrinni eftir því sem að gróðursetningatíma seinkar, eftir því sem þær eru teknar seinna út af fristunum og þar að leiðandi þarf að gróðursetja þær snemma að vori svo þær hafi tíma til að mynda frostolið fyrir veturinn. Það allt vita fyrir rauðgrenni, en hvað með okkar tegundir? Og rannsóknarspurningin í þessu verkefni hljóðar svo. Hver af þeim tegundum sem við notum í íslenskri skógrækt myndar fyrst frostþol á hausti og þar af leiðandi best fallin til þess að vera yfirvetru og fristi? Og til þess að kanna þetta gerðum við samanburð á fristum plöntum og plöntum á plani og notuðum til þess okkar helstu tegundir á kvæmi. Alls 7 tegundir á kvæmi sem að listuð eru upp þarna. Þær voru gróðursettar í 3 felttilraunir síðasta sumar. Tilrauninar í Kollabæ, í Fljótshlíð og á Hesjuvöllum í Eyjafirði eru ætlað að bera saman vöxt, lifun og vetraskemmdir eftir fyrsta vetur. Og tilraunin í Teigi í Eyjafirði var notuð til þess að kanna frostþolsmyndun plantna. Þar var gróðursett í 4 blokkir við 4 tímasetningar. Plöntur yfirvetraðar á plani voru bara gróðursettar 24. maí og gengdu hlutverki við miðs. Fristar plöntur voru gróðursettar 24. maí, 7. júní, 21. júní og 5. júlí. Og svo leið sumarið og frostþolspróf voru framkvæmt 12. og 27. september. Þá var sprotunum safnað, yfir vexti plantnanna safnað, þeir settir í plastpoka og fristir niður við -8, -12 og -16 í stýrðum fristikistum og viðmið geymt við 4 gráður á meðan. Síðan var þessum stiklingum
stungi í ræktunabakka og þeir ræktaðir í 20 daga til þess að skemmdirnar kæmu fram. Þá var hver sproti skorinn eftir endilöngu og skemmdur vefur mældur í sentimetrum. Og hlutfall skemmdar af heildarlengd sprotans reiknaði út. Og það liturinn á vaxtavefnum sem ákvarðar hvort að sprotin skemmdur eða ekki. Við sjáum þarna lengst til vinstri að þar dæmi heilbrigðan vef og svo alskemmdan, það brúni liturinn. Þegar hér komið við sögu í tilrauninni, þá eru áhrifaþættirnir inn í hana orðinir nokkuð margir. Það eru tegundirnar, tímasetning gróðusetningar, hvort að plöntur voru yfirvetraðar á fristi eða plani, hve mikið þær voru fristar í frostholsprófunum og hvenar plönturnar voru settar í frostholspróf. Og myndunum sem ég sýni hérna á eftir, tölfræði greiningin gerð þvert á helstu áhrifaþætti með tvíkosta aðhvarfsgreiningu sem metur líkur á því að tegundinir hafi skemmst í frostholsprófunum. Hún leggur ekki mat á það hvort að plönturnar hversu mikið þær skemmdust, heldur bara hvort þær skemmdust eða ekki. Og svo reiknar hún hlutfallslegar líkur á skemmdum. Og á þessum hérna tveimur myndum eru bara tegundirnar og tímasetning frostholsprófananna dregin út úr gagnasafninu og greiningin gerð þvert á meðaltöl hinna áhrifaþáttana. Það þýðir á bakvið eina súlu fyrir viðkomandi tegund eru allar gróðusetningadagsetningarnar fyrir viðkomandi tegund, öll hitastig í fristingunni og meðferðirnar þar að segja hvort að plöntur komu að plani eða fristi. Hlutfallslegum líkum raðað á í-ás og tegundum á x-ás. Mismunandi stafir fyrir ofan súlurnar tákna marktæka mun á milli tegunda. Í fyrsta lagi sjáum við að tegundirnar raða sér eins í fyrsta frosthóli og því seinna. Nei. Þetta gerði ég eitthvað skemmtilegt. Lítt á villu samtaka. Afsakið þetta. Já, í fyrsta lagi sjáum við að það nærlinga sem að sýnir minnstar líkur á skemmdum í báðum frostholsprófununum. Eftir kemur skakvei og svo kemur birki hér. Og mestar líkur á skemmdum koma fram í lerkitegundunum. En það verður að hafa í huga að hér inni líka frististigið mínus 16 og það kannski raunhæfara að vera að horfa á frististigið niðurstöðunar fyrir frististigið mínus 8 í þessu sambandi eða mínus 12. Við fáum harla ólíklega mínus 16 í september. En að því við erum með svo breytt svið, við erum með 7 tegundir undir, þá urðum við að velja svolítið vítt svið líka í fristingunni til þess að fanga upp þennan breytileika sem á milli tegundana. En við sjáum líka að frostholið hefur aukist töluvert í flestum tegundum á þessum 12-14 dögum sem liða á milli frostholsprófananna vegna þess að líkur á skemmdum eru mun minni í seinna frostholsprófinu. Það mikið að gerast á þessum dögum greinlega í flestum tegundum. En ef við kíkjum bara aðeins á það, hvernig tegundina raðast, þá er það nokkuð lógist að innlandskvæmi nærlinga hér með meira frosthol, heldur en skagvei, strandkvæmið,
Íslendingurinn frekar framanlega í röðinni, hvað var það, frostlórsprófin. Sitka Bastarður, sem að blandaður hvítgreni, hann búinn að mynda meira frostþól heldur en hið hafaræna Sitka greni og Rússalerki hefur meira frostþól heldur en hrimurinn sem blandaður Evrópulerkinu og vex þess vegna lengra fram í haustið. Og hér dregi út, hér eru líkurnar á skemmdum greindar eftir tegundum, en hver gróðusetninga dagsetning metin fyrir sig, en hér eru bæði frostólsprófin undir. Og við sjáum 24. mæ, gróðusetningu 24. mæ á tveimur efri myndunum, og það raða tegundinu sér alveg eins og reyndar í gegnum allar þessar myndir. Og neðri myndirnar þrjár sýna þá sama hlut frá hinum þremur gróðusetningadagsetningunum þar sem bara voru frystar plöntur gróðusettar. Og við getum séð ákveðið trend að eftir því sem að gróðusetningadegi seinkar hjá frystum plöntum því meiri líkur á frostskemmdum í september. Það kemur fram mikill munur í frostólsmyndun milli tegundanna og maður velti fyrir sér hvernig stendur á því. Hluti af skýringunni má kannski finna í vaxtartakti tegundanna. Og hérna ég komin yfir í niðurstöður úr felttilrauninni á Hesuvöllum í Eyjafirði. Þar var tilreikna uppsetningin aðeins öðruvísi. Þar byrjuðum við að gróðusetja 10. maí. Og við gróðusettum alltaf frystar plöntur og plöntur á plani á sama tíma. Nema hér 19. júlí, þá gróðusettum við bara plöntur á plani, mens að það eiginlega alveg út úr kú að vera gróðusetta frystar plöntur svona seint. Svo mikið vitum við þó. En hérna, já, kemur því kannski seinna. Á þessum myndum eru plönturnar sem eru yfirvetar á fristi hérna megin og plöntur á plani hérna megin og ég dró út úr gögnunum þá tegund, það kvæmi, sem að sýndi minnstar líkur á skemmdum í frostólsprófinu og svo þá tegund sem sýndi mestar líkur á skemmdum. Og það er meðal ásvöxtur á Y ás og svo dagsetningarnar á X ás. Og við sjáum að það er mjög jafn vöxtur í stafafurinni. Hún vex bara yfir það heila einlega nánast það sama. Sama hvort hún kom út af fristi eða af plani og hvenær sem hún var gróðusett. Og þegar við mældum þessa tilraun í september, í lok september, þá sáum við líka að stafafuran hún var yfirleitt búin að mynda endabrum, sem þá nokkuð svona örugt merki að hún byrjuð að mynda frosthól. Hrimurinn, hann vex mertækt minna eftir því sem hann kemur seinna út af fristinum, og þannig fristingin hafa mun meiri áhrif á vöxtin hjá honum heldur en stafafurinni og hann vex í sumum tilfellum margtækt meira ef hann var yfirvetraður á plani en þá hefur líka gróðusetningadagsetningin mikil áhrif sem að gerist ekki á stafafurinni, hún bara í þessum jafna vexti yfir allt og endabrum voru sjálfgæf sjón að sjá hjá hrimnum á þeim tíma sem við vorum að mæla. En það ljóst að ég bara svona rétt að krafsa í yfirborðið á þessum niðurstöðum og eftir að vinna heilmikla vinnu. En þó má álykta að það kemur fram skýr munur á milli tegunda hvað var það sumarvöxt og frostólsmyndun að hausti. Gróðusetja ætti frysta plöntur við fyrsta tækifæri á vorin, en það þekkjum við nú svo sem.
og það stafa fyrir kvæmi nærlinga sem reyndist alltaf hafa mesta frostþola hausti miðað við aðra tegundir og kvæmi og því má segja að nærlinga sé best fallin til yfirvetrunar á fristi. Þetta verkefni samstarfsverkefni rannsóknarsviðs, skógarþjónustunnar og þjóðskógasviðs, auk sólskóa EHF og mig langar að nota tækifærið og þakka öllum sem komu að því í sumar og ykkur fyrir gott hljóð. Takk fyrir.